Dungi di dokon siagi bamatu si Paulus na jadi mataria sonon muhatam. Jad gabe di hatahon si Paulus ma huhut makira pon tanganna. Na maktua doau tiga jumi ko haku raja Agripa ala na jadi alusaku hosa dari tangot tu salu na tinuhason yaka Jahudi tuau. Ala sumurung panadaw mo disudi arat ko di pakselisian ni hak Jahudi. Mendamangi do tu pabengit mako ham tu mangihon hatakon. Tibo to salu halak Jahudi do parangekku na sian siete hete oku. Sian mulana di tonga-tonga ni bangsoki di Yerusalem. Alitada doau siala na jolo. Namun olo na sida maka tidakon. Pabuan na hiuton ko kanan pagi seima. Paubo na huyuton ko kanan pagi sei mana kumisik di daga matai. Jong doau nuain di paguhuman siala pakirimun ni goha diaka baga-baga na nileo ni debata tuaka matai. Nang satu sido dihirim roha nina 10 magata umbay na dioloy na sila debata bongin dohot arian siya nasa gago na sila. Ala ni pakirimun ni roha ido gajanami umbahin na dialuron halak jauh diau. Atehe tungso tagpaghatu tu kohamuna do debata panguluon na kanamate alay ng aupe atong hori pudo jolo ikon godang do patu pauko mangalo gowang ni Jesus na siyan Nazaret. Tulus matong huban songoni di Jerusalem. Togop siyan akan nabadiay hupasa tu hukungan tung hujalo huwaso siyan akasituani malimi jadi maktolok doau dinatagbunui nasida. Jadi jojok do papoksuk-poksuk nasida di saluk paguruan mas no soi nasida mangisahi tung nataglobi do lalai ni rohaku mangalil nasida saat go di aka hutan adumau losongoni do tu Damaskus au bohat makuwaso pinabuat ni aka situan ni madi. Jadi tongan darah ni raja nami di hos ni hari huida masodang na tumiyok siyan mata ni hari go siyan gijang sumodang yau go dia ka dongaku sauruan kay matinggangan hami salihut na tutano jalahu bege masada suara na madok tuau di hata hebek salus buasa lelean muau susah mahom manadahi tuka alikuma aisi doho Tuhan. Jadi dok Tuhan ima jis tuau na nililian mi. Alai hehe maho jong ma asau patagi daw pe au tuho na lau mamilito kebesuruan dohot siti dangi na nidam dohot dinna na ing patagi da hono kudo pe tuho papudik maho sian bangsoi do sian harak si perebegu asatu sido na ing suwoku ho lau mamuhai mata nasida asa mulak nasida sian na holomituna tiuk sian gonggoman di sibolisi tu debata asa di jalo nasida hasesani dosa dohot tohap na gap dohot akan na unggawi badia hinohon ni hapok siaon diau libai ni ale raja Agripa mangoloi doau dinahui da sian banu agincangi ai hua jamitai do jumolo akan na di Damaskus tungi akan na Jerusalem songoni saluhut na di luar Judea go di halaksi perebegu asa di pau bagoha nasida cara murak tu debata mamarangehon na tama di goha na muba. Alani ido ditakop aka Jahudi au di bagas jogo na ing pusaon na au alai di ugo debata do au go di sadarion umbai na jongjong do pe au mancamitai aka na mekmet do na magodang cara dangadong huataon na sodomu tu nasi nurigakon iakap panugangi dohot si Musa nama dok si tau na begit do Kristus jala ibano to pagjolo hehe siang akan namate mamagi taun hati wontu bangsoi nang to halak si perebegu alai lung songoni panagi ason nai di pagoku si Festus maswarana di dogma na lalain doho Paulus pagmi toan muna godangi dan mampai kol lalain alai Roma si Paulus dang na lalain nau ali Festus na pinaksangapan hata natutu can natogang hutariason na magbinoto do gaja idisi umid na hiras hoaku makulingi ibana ay di hoaku dang adong agi asada sian akai na hodip sian jolona ay dada na masai
na dinasuhi. Poksiyado ho gajagipa di akapanuirang huboto na poksiyado ho. Alay ni na Agripa mamadok si Paulus o tinari nama so dihatay ho au kay be Kristen au. Alay ni na si Paulus ma dipangido haku tu de bata manan na hurang o tinari mananggodang naing manang ho nang salut na sida dong bege au sadagyon kay bedoson awon so padohot ration. Jadi hehe maga jay dok panggung gobi dok berni kiro di akadongan na. Dipaholang diri na otik jala masih padohan masongonon dang diulhalakon na tau mabay di bana magutang hosa panang tungan pe los ni Agripa mamaddo si Festus na tarpalua donian halaki au nang kesari di goa pangodian na.